ខណៈសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដែលចារិតអនុដំពុះពុះនឹងសូមនៅក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រធារានសិរៈគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ហើយសូមចម្រើនពរដល់ពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីចឹងនៅក្នុងថ្ងៃនេះ នៅក្នុងសប្បនានេះយើងសិក្សាតេតតងទៅនឹងកងធរដដែលនឹងកាន់តែមកដល់ពួកតសកៈតសកៈនឹងពួកដប់ដែលនិយាយអំពីអកុសលកម្មបត្តិចឹងនៅក្នុងសិក្ដីនៃអកុសលកម្មបត្តិនឹងគឺយើងបានរៀនខ្លះៗហើយក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងសិក្ដីនេះ គឺយើងដោយសារតែកងធរនឹងវិទ្យាតោងនេះយើងត្រូវតែមកសិក្សាម្ដងទៀតដែរហើយក៏រាន់តែសិក្សាត្រុសត្រុសឲ្យស្គាល់ទៅចឹងនៅក្នុងអកុសលកម្មបត្តិនេះអកុសលៈហើយនឹងកម្មៈហើយនឹងអំពើផ្លូវអំពើដែលជាអំពើអាក្រក់មានយើងចាត់ជាកាយកម្មនៅក្នុងទីនេះចាត់ជាកាយកម្មគឺធ្វើដោយកាយ ទាំង3ចឹងដែលបុរាណលោកថាកាយកម្ម3ហ្នឹងគឺតកតងទៅដល់នឹងកម្មទាំង3នេះដែលយើងធ្វើដោយកាយការសម្លាប់ធ្វើសត្វមានជីវិតឲ្យធ្លាក់ចុះគឺជីវិតឲ្យធ្លាក់ចុះកន្លងគឺសម្លាប់សត្វនេះមួយបាណារិបាតគឺធ្វើសត្វមានជីវិតឲ្យធ្លាក់កន្លងគឺសម្លាប់សត្វនឹងមួយ ទី2អតនីយទានៈការកាន់យករបស់ដែលម្ចាស់របស់គេមិនបានឲ្យទី3នោះកាមេសមិច្ឆាចារៈប្រព្រឹត្តខុសនៅក្នុងកាមទាំងឡាយបានដល់ប្រពន្ធកូនដល់អ្នកដទៃជាដើមទាំង3នេះគឺចាត់ចូលជាកាយកម្មហើយនៅក្នុងចាត់នៅក្នុងវចីកម្ម គឺធ្វើដោយវាចានឹងមាន4ណាមាន4នឹងទីណាមាន4នឹងគឺទី1នឹងគឺទី4នឹងគឺបើយើងរាប់នៅក្នុងវិជ័យកម្មទី1បើតែរាប់នៅក្នុងអកុសលកម្ម4នឹងគឺទី4នឹងគឺមុសាចាត់ចូលវិជ័យកម្មនឹង4នឹងគឺមុសាវាតនិយាយកុហក เปสนาเวจานั่นคือการเยียวยงหรือดาวประมวยพระอรุษะเวจานั่นคือในเยียเปียจะดาวตะกี้นั่นนะไอ้ที่ผมเปิลสัมผัสปลาปะนะสัมผัสปลาปะในโลกมายาเตโลกเฮาแต่งผมเปิลลิคือเจียสัลผมใบกับบ้านให้โลกท้า จัดนกนองสมาชีวะอนุมวยเตียดนะเราเจียบมบัยนั่งลบจัดเจียสัลบมบัยนะปัจจัยนกนองตีนี่ยังศึกษาปีอักขศลกรรมบัตรดับนั่งคือยังรับบันในทางกายใบวิจัยบุญให้มโนใบเตียดนั่งมโนใบนั่งคือบานดาลไอ้บานดาลอภิเชียนะอภิเชียนั่งลบช่องบานระบอกกี ที่ผมบวนเสียปาแตะประตูสลายให้หนึ่งตีดับนึกมาชาตะเตะเคยข้อจะกันลองทัวอากุศลกรรมบัดทางดับนี้เชียเพลิมันกลัวเพื่อไรจังเย็นยมจะปวดบอสัตจำในเดี๋ยวยังรับสายสับนุยังกับใบในขนมนิมวยนิมวยนี่เมียนอังบวนเตียนนะบ้ากันในคลังตัวเมืองในขนมอากุศลกรรมบัดดับนึงคือในขนมจีเนนยังนึกเมียนหายเย็นยมปวดบอสัตไว้ที่เปียนิมอเน่ไว้เปียในขนมนิมอใน YouTubeนะยูทูบนั้นเชะเมื่อขนมเพลย์ลิสต์ในเยี่ยมปีกรรมบัดสายสับนะนั่นคือเคยในขนมนั่งไง จังเวียนในขนมมวยมวยนั้นเวียนอังบุญเนี่ยบุญดับดาวเวียนสายสับจังกุศลสายสับอักศลสายสับเวียนตัวเจี๊ยบแปดสับคือมันในถ้าปลาไอเกทเวอ
thưa khu luôn anh bà kì thưa trách ó nâng sà bài rì rì nâng kì thưa nâng nâng dừng tầm mơ nâng nông nâng tớ nâng bàn chân cư nâng nông xài vì đồ ní dừng sạc xá tệ tương nâng nâng cụ xa là ca mạ bọt ạ có xa là ca mạ bọt đọc chúng dùng năng chụp ở video năng ở chụp bát tới dùng sắc xạ pi cú sol mà đòn chúng chúng bạn đây thà ca sầm lấp ca lui ca bập bênh khó khăn cam ca này gì có họ ca này gì nhon nhon ca này gì chạm đầu à rụp lon chẳng bàn được bao kì bắt đầu sai nè đợt đây năng khó giờ khó tiếng ní nè tàng đọc ní hào thác ạ cô sao là ca mà bót ạ cô sao là ca mà bót đọc chẳng cứ xích đây lục bình dồn nè nè thà chô ạ thà đi bái ạ cô sao là ca mà bót nâng tự chế đập xên khi nia đôi mặt địch nè chẳng cứ xên khi nia thà đôi tàu từ ạ cô sao là ca mà bót nâng tự chế đập đôi khi nia đôi lạ cả nạ té xên khi nia đôi bầm nò nè bầm nò dân ạ có sao là cam bót bầm nong phol bầm nong phol nây sạch cái đấy bởi bật thá bộ côn đáy bởi bật nâng tâu cán tục tị chấm nế tích tích rật bầm nong dược sạch cái đấy bởi bật ạc rõ thá chỉ hẹt ôi bán tuôn phol ạc rõ dân nạ đây bởi bật ạ có sao là cam bót đắp ประ การ นี้ ឬ សំបី តែ ខ្លះ ខ្លះ ក្តី មាន ជីវិត រស់ នៅ ក្នុង លោក នេះ ក៏ បាន ទទួល ផល អាក្រក់ ផ្សេង ផ្សេង មាន សូន ចាក់ លៀប យុះ ខូច ឈ្មោះ សំលេង នឹង ត្រូវ គុក ច្រវាក់ ជា ដើម អស់ សូន ហើយ ដល់ សូន អស់ ជីវិត ទៅ កម្ម 10 ra cá ni ra mênh nằm tàu cán tục có tệ miên nở rộ chia đàm nó miên nở rộ chia đàm mần khàn dân cập bây trí nó khôn ông ní dân sạc xa nó ạ có sao là cảm ạ bọt đọc ní bà nhiệt nhôm chóng đăng nó khôn ông chóng đăng nó khôn ông cụ sẵn chẳng đăng bẩm bề nơi khôn ông ạ có sao là cam ở bọt đọc nhưng nhiệt nhung complex mơ chạy từ khôn ông crom video nâng link nơi khôn ông crom nâng hay nị dìa mp ạ có sao là cam ở bọt bức xa đá xe sập nâng hay bản thân nơi khôn ông ní dương riêng tiện đọc thế dương mình bức xa đá đó xe sập thế vì chẳng mơ bức xa đá đó xe sập cập bây mơ nơi khôn ông crom video nâng cứ thầm ạ đã link nơi khôn ông crom nâng cứ chạy chỗ nó không playlist ạ có sao là cả mà bắt nó tăng xài sập nó cứ bước xa nó không nâng ảnh nên nó không video này dưỡng sạc xa tại đọc thế nâng tìm mùi bà nà để bát tì bì ở tình nia tì bây ca mê sọ mai cha chả ra tì buôn mụ xa về tệ tì pram bị xoa nạ về cha tì bà mùi phạ rộ xa về cha tì đọc tì pram bì xăm phạp bà lá bạ tì bà bây ạ bà chia tì bùm bùm chia bà tẹ nâng tì đắp mà cha tật thể nâng ngay mà cha tật thể lâu đây mình cua bà bật lâu đây mình lọ lâu đây cua vi bằng rồi miên tu nà rồi miên tu hơi xích đây prai nâng có nhiệt nhôm đằng ấy cứ ca sầm lạp ca lui ca bộc bật khó khăn nông cam thì dây nhon nhon chạ đòn thì dây bị ép bây giờ thì dây ruột rìa thì dây có họ nữa đó ở đó làm bay bắt đầu sai nâng vô khó và chặt cho nông cam những miền để bay cứ ca dễ cam miền bay và chơi cam miền buôn mà nông cam miền bay là ngay chẳng cứ dịp lâu đây mình lọ dịp lâu đây mình cua bộc bật chịp lâu đã bộ côn trên đại căn bộ côn xa thân ác cập bấy vi bằng bộ thá ạ có sao là cảm bọt ní bộ côn đã bật bật khó hai bộ côn nâng rầm bên bàn tục tục nó không phải cho bàn phóng hãy có tôi đó là nà cột chết có bàn chụp tục tục
xem từ tam cam tam kỳ lệ để khuôn bàn và bên để khuôn bàn vừa chừng nào không ngày nay đại dương sạc sàm bí tẹt sạc cát bộ thì đập gì bí ạ của sál là thật sẽ plex ra u muối được không đi nhỉ ạ cục là plex ra u muối chương ạ của sál là bật thằng đập nấy dương sạc sàm mà phần man phần đấy là xong cho lại tập phần đấy dương dương bàn to vì coi video này tới nơi không và bàn to tiết dương sắc xa tệ tương tình đến cụ xa là cam ở bọt đọc là dưới nó không bị tố này xôm lại tập bản đấy xôm cặp quay bằng cùng liên nâng chìm đàn bồ liên.